Bonjour à tous. في هذا الفيديو راح نشوفوا un exemple صغير على la thermochimie et spécialement l'exemple هذا راح يكون sur l'application de la loi de Hess pour déterminer l'enthalpie et l'entropie de la réaction. نبداو ب l'exercice تاعنا. عندنا H2O gaz plus CO gaz تعطينا H2 gaz plus CO2 gaz. عندنا les données suivantes à pression une atmosphère et température 298 Kelvin, c'est-à-dire les données تاعنا هادو راهم في l'état standard. عندنا le tableau suivant فيه delta H de formation اللي هو en kilojoule fois mol moins 1 ولا نقدروا نقولوا kilojoule par mol. عندنا les enthalpies de formation de H2O, de CO, de H2 et de CO2. وعندنا ثاني l'entropie, l'unité تاعو joule fois mol moins 1 fois Kelvin moins 1 ولا نقدروا نقولوا ثاني joule par mol par Kelvin. عندنا l'entropie de H2O gaz, de CO gaz, de H2 gaz et CO2 gaz. La question تاعنا هي calculer la variation d'enthalpie delta HR, c'est-à-dire نحسبوا l'enthalpie de la réaction et de l'entropie delta SR, c'est-à-dire نحسبوا l'entropie de la réaction à la température 298 degrés Kelvin. Et à la fin, قالنا que peut-on déduire à partir de ces valeurs numériques, c'est-à-dire كي نحسبوا delta HR ونحسبوا delta SR كي نلقاو le résultat واش نقدروا نستنتجوا من هاد les résultats. نبداو ب la solution تاعنا. غادا نحسبوا tout d'abord la variation de l'enthalpie delta HR à 298 degrés Kelvin. Donc راح نديرو l'application de la loi de Hess. Donc وشنو هي la loi de Hess؟ La loi de Hess donc تربط لنا l'enthalpie de la réaction مع les enthalpies de formation des réactifs et les enthalpies de formation des produits. Donc عندنا delta H de la réaction est égale à la somme des delta H de formation des produits moins la somme des delta H de formation des réactifs. Donc, on a la réaction اللي مدهنا في l'exercice. عندنا H2O gaz plus CO gaz تمدنا H2 gaz plus CO2 gaz. Donc الحاجة اللي نحطوها مع الأول هما اللي نسموهم les réactifs, c'est-à-dire حطينا H2O plus CO هما les réactifs. واش خرجنا la fin؟ خرجنا H2 plus CO2 هما les produits. Donc واش يخرجنا la fin هو اللي نسموه les produits. Donc نديرو l'application في la réaction تاعنا, l'application de la loi de Hess. Donc عندنا delta H de la réaction est égal delta H de formation de CO2 gaz plus delta H de formation de H2 gaz moins delta H de formation de H2O gaz plus delta H de formation de CO gaz. Donc على بريسيزينا gaz. Donc ما كاش مشكل في l'exercice تاعنا كامل راهم des gaz، بصح كاين des exercices وين يمد لكم par exemple H2O gaz ويمد H2O liquide. Donc كي نخدمو حنايا ب les enthalpies تاعنا نعرفو est-ce que رانا ندو les données تاع H2O gaz ولا H2O liquide. Donc c'est pour ça à chaque fois لازم نديرو la précision تاع la phase اللي راه فيها le produit تاعنا. Donc نقدروا دوكا نديرو application numérique facilement parce que اللي عندنا كامل les données في l'exercice في le tableau هذاك اللي عطانا عندنا كامل les enthalpies de formation. Donc نديرو application numérique directement نحسبو à la fin راح يخرج لنا delta H de la réaction est égal 41,2 kilojoules fois mol moins 1. ونحطو بالنا toujours على les unités. Donc عطانا les enthalpies de formation en kilojoules, donc le résultat تاعنا راح تكون en kilojoules. Donc à la fin في l'exercice تاعنا زدنا une question قالنا que peut-on déduire à partir de ces valeurs numériques. Donc حنا خرجنا la valeur numérique تاع delta H, donc نقدروا نمدوا الاستنتاج تاعنا. Donc عندنا delta H de la réaction est inférieur à 0, معناتها la réaction est exothermique. واش معناتها exothermique؟ معناتها la réaction راهي تمد لنا طاقة، تمد énergie. Donc إذا لقيناها supérieure à 0 نقولوا la réaction est endothermique، معناتها راهي تدخل طاقة، راهي تستهلك طاقة. وإذا لقينا delta H de la réaction est égale à 0 نقولوا بلي la réaction تاعنا Et athermique. Donc, في le cas تاع l'exercice تاعنا هذا عندنا delta H de la réaction inférieure à 0, معناتها c'est une réaction exothermique. نروحو la deuxième partie, نحسبو la variation de l'entropie delta SR à 298 Kelvin. Donc, نابليكيو la loi de Hess, mais هاد الخطرة نابليكيوه pour les entropies. عندنا delta SR, l'entropie de la réaction, est égale à la somme des entropies تاع les produits moins la somme des entropies تاع les réactifs. Donc, عندنا la réaction تاعنا كيما قلنا مع الأول, les produits هو واش يخرجنا à la fin, les réactifs واش حطينا مع الأول. Donc, les réactifs هما H2O plus CO et les produits هما ال H2 plus CO2. Donc, نديرو l'application تاع la loi de Hess في la réaction تاعنا, تخرج لنا delta SR ولا l'entropie de la réaction est égale à l'entropie S تاع CO2 gaz plus l'entropie S تاع H2 gaz moins, entre parenthèses, l'entropie de H2O gaz plus l'entropie تاع CO gaz. Donc, نقدروا نديروا l'application numérique directement. عندنا كامل les données في l'exercice, في le tableau تاعنا عطانا le S ou l'entropie de chaque constituant. نديروا application numérique. Donc, après application numérique ou bien après calcul, نلقاو delta SR est égal moins 42,3 joules fois mol moins 1 fois Kelvin moins 1. Donc, toujours نحطو بالنا على les unités. Donc, في l'exercice عطانا في le tableau تاعنا عطانا les entropies. L'unité تاعهم كانت joule fois mol moins 1 Kelvin moins 1. Donc, à la fin, l'entropie de la réaction يخرج لنا بال joule fois mol moins 1 fois Kelvin moins 1. Donc, delta SR est égal à moins 42,3 joules fois mol moins 1 fois Kelvin moins 1.